Ki te rohe pōti whakamutunga o Hauraki, Waikato inaianei, otirā ki Tuakau, i mau ake i a Anzac Pikia, te whānau tāmihana o Te Puaha o Waikato, me ō rātou whakaaro hoki e pā ana ki ngā take tōrangapū. He whānau āhua rahi tonu te whānau Tamihana o Tuakau, ā, he tāngata tonu i te ngaro i te wā i haere atu au ki tō rātou kāinga. He kaiako i te Kura Kaupapa Māori o Te Puaha o Waikato a Kararaina, kei reira anō tōna pāpā e mahi ana, ehara rātou i te whānau tōrangapū. What do I think about the elections? Another headache. E kao, ehara he take tino nui māku. Ko te moana tonu o Te Puaha o Waikato tō rātou pātaka kai. He whānau ngāwari. Ko te mea nui, ko te whāngai i a rātou anō. Always practicing our customary rights, you know, food gathering and All the things we did, what Māori do. Nā whai anō, he mea nui ki a rātou ngā tika wai me te whakatau i ngā kokoraho tiriti. He take nunui tērā ki taku whaea me taku koro, nō reira ka tautoko ahau i a rāua. The ones that live live off it, live on it, live around it, it's it's healing powers, it's everything to the to us. He mea nui anō te Kīngitanga ki a rātou. He mea nunui tēnā, he, e tino kaha ana mātou ki te tautoko i te Kīngitanga, ahakoa te aha. It's not just about the king, it's, it's, it's about the people. The Kīngitanga represents the people. What the people want. Ko Reipa tonu tō rātou piringa i tērā kōwhiringa pōti. Heoi anō, kei te whakaratarata atu rātou ki te Rōpū Tōrangapū Māori me tōna kaitono i te tūru o Hauraki-Waikato, a Bruce Mātaki. I a au e hīkoi ana ki te toa, i kite au i a ia e noho ana ki te kōrero tahi ki ngā rangatahi. Ēnei rangatahi, kaha ana rātou ki te haututu haere, ki te unu waipiro ērā atu mea, engari i reira a Bruce ki te kōrero atu ki a rātou. Heoi, kei te kotahi te whakaaro ki te kaitono me te rōpū ka whiwhi i ō rāua pōti. Koinā te te mea e tino titiro ana ahau ki mēnā ka taea rātou ki te tutuki pai i ngā kaupapa kua whakatakoto rātou mā mātou. And they make their promises and, and fulfill them. Tōia te waka Tainui. Ka tōia anō te waka o Te Karere ki tēnei whānau i roto i te kotahi marama e anga atu ana ki te kōwhiringa pōti. Anzac Pikia, Te Karere. Heoi kau e wareware hei te Rāhina e tū mai nei ka whakarewahia e mātou ngā tatauranga motuhake e pā ana ki te rohe pōti o Te Tai Tokerau. Mā konā tātou mārama kehokeho ai ko wai te hunga e tino tautoko ana, ā, he aha hoki ngā kaupapa nui ki ngā iwi o taua rohe.